Beman borok rok thikno kaham tongo. Kaham tongya sudu kosto o tongo borok wngkha buka. Hamjakmao koborongya hinkhe tini kwbangma lamao asuk tongna nagla khamu. Salbrum bwkha hamyangwi asuk tongphano khobor nanaisano borok kwrwi. Life egwa langmao keboni yagromwi lama kolokma himui thangmano. Phiya aroni simi kiphil phainani belai kosto ongo. Je jagani ni kono dam kwrwi nwng aroni hachal wngkheno chanai. Kono dino phano kok sana bagwi jurta khaidi kebono jodi bini thani kok sanani jora tongkhe bo haino ribono. Sai malniya ang kosto rokno o bwkhao tangwi chogui tongkha. Amung nono pogui thangmankhe chakhamu tamoni hinkhe pogui thangmankhe o kosto o tongna nagla khamu. Pogui bo malya nono khushi o bo tongwi malya. Hamjakma jodi rang bai paimankhe paina khamu.